Kaya miharu hinga HTML mire harum kiwe tige kuda kuda practice kura video en hadama do hema mi we have ekka bona hen mi page en hada hodo mi home kiya page en hada hodo mi page ko harum ero heti h1 ne h1 ne jaha mitame jahani this is let's say Adam Wahid okay then mitanuga harum me hey Adam Wahid is software engineer mi pite getere do then mitanuga miliyani h2 egg experience terega miliyani ellai ul terega ellai takellifa software engineer google lo then anakes mita ituru h2m hedani hadafa mi eta terega miliyani education sigede mitanuga then auto en eti complete kures you have to write hama anen normally me liha mitanuga ellai liha mita jahana misaka ane o level do then anekka wes mitanuga ellai terega ane bachelors so ellai terega phd so mihen hadafa miti save kollafa then inga photo wes namado image lafa source ang harum mitano medi photo dana mi har medi wc tur school on eveta as hinga balama mi ingado she will then find so we got this beautiful automatically suggest kori url besto ei miga url suggest kori mi link mi do e haru social diyama wc school e automatically e dekki mi haru e wata e kuri ga haru man wc school de me wanima ai in komma saraka miyen tenagane I don't know how michan ingono goteddo so that's all inge mi waranga haru wan hadat e mi hegge profile liya fa e mi hegge experience real experience liya fa we have to create a page inge mi gota